Ha, awak tantu je dah awak andaknyo. Jan pusako siang tarimo, warih ko jawek lo lah. Ha, nan warih jawek ko lah, nyo tanyo, "Ah, nan warih ko ko?" Nan awak nan banyak, pusako batarimo, warih dak bajawek dah, tu nan banyak. Dak bajawek warih dah. Batarimo. Pusako batarimo, sawah ko ah, lai di pangku dah awak, ladang lai di pangku dah awak. Berarti antaro pusako jo warih ko beda, kok? Beda, pusako sawah lah, harta benda, ka lahan kering, lahan basah. Tapi yang waris keterangan, basawah ko ke sawah, basawah, sawah awaknyo. Syukurillah, salatan wa salaman ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pemirsa Minang Satu, di mano pun dunsanak barado, alhamdulillah, pagi kini ko Minang Satu berkesempatan berbahagia basobok jo urang tuo kito, beliau Sahrial Chan, Datuak Bandaro Itam. Bandaro Itam. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pemirsa Minang Satu, Pak Datuak Bandaro Itam adolah satu dari saketek urang di Solok, di Kabupaten Solok. Mungkin lebih luas lagi, beliau satu dari saketek urang di Minangkabau yang lai taruih mamaliaro adaik jo pusako. Ari kini ko kito akan badiskusi jo baliau takaik jo bahaso Minang. Bahaso Minangkabau adolah bahaso yang dituturkan dek urang Minangkabau tak kalo sajak dahulu. Namun ari kini bahaso Minangkabau alah banyak diganti-ganti. Kalau istilah baliau, cupak dialiah urang manggaleh, jalan dialiah. Cupak dipapek urang manggaleh. Ah, tu ah. Jalan dialiah urang lalu. Cupak dipapek urang manggaleh, jalan dialiah urang lalu. Pak Datuak, dalam pangana ambo nan pendek, ambo mancaliak bahaso Minangkabau ko bahaso nan panuah jo kieh jo kiasan. Ya. Kalau di dalam bahasa Indonesia, mako itu sastranyo sangaiklah tinggi. Ya. Di Minangkabau itu, sagalo sasuatu itu dak ado nan batapek-tapekan bahaso. Ya. Tapi ado kieh jo kiasan. Sahinggo ado istilah di Minangkabau, ado ampek caro mangecek itu. Ado kato manurun, ado kato mandata, ado kato mandaki, ado pulo kato maleriang. Ya. Sungguah pun nan ka dikecekan itu juo, tapi kalau yang lawan awak mangecek itu labiah ketek daripado awak, mako buliah dipakai caro manurun. Baitu sataruihnyo. Pemirsa Minang Satu, untuak labiah jalehnyo, Pak Datuak, kito ingin tahu nan partamo, bapo penjelasan dari bahaso Minangkabau tu adolah panuah jo kieh jo kiasan. Mungkin paralu awak agiah contoh apo-apo se yang manunjuakan bahaso, memang bahaso Minangkabau tu panuah kieh jo kiasan. Silakan, Pak Datuak. Ya. Terima kasih banyak tantang apo nan diminta. Ambo partamo sakali dulu akan mambari keterangan, maagiah keterangan tantang nan kiro-kiro lai takana. Sabab maklumlah, iyo nan umua lah baransua tuo juo, bak kecek urang, tantu lah banyak nan lupo, lah banyak nan ndak takana lai. Ha, dari carito-carito lamo, labiah-labiah tantang bahaso nan baliau sabuik tadi tu. Jadi, ambo sabuik sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Tantang bahaso tadi, bahaso itu nan partamo mancaliak apo nan lah baliau sabuik tadi. Ampek. Jalan tu ampek. Jalan mandaki, jalan maleriang, jalan manurun, jo jalan mandata. Kalau tibo di maleriang, iko banyak kiasannyo, banyak kiehnyo dibandiang daripado tapeknyo. Ado nan harus tapek. Nan tapek contohnyo di jalan manurun. Jalan manurun tu ka nan ketek dari awak. Karano nan ketek dari awak tu banyak nan ndak paham dengan maleriang, mako ndak bisa kiasan diagiah siko doh. Harus diagiah nan tapek, karano nyo ketek baru. Lamo-lamo nyo akan balajar, akan tahu juo dengan bakieh, babayang. Jadi, dari ampek tadi, ya, tigo nan bakieh, nan kalau nan ciek nan manurun, ndak perlu bakieh. Ndak, bakieh ado juo, tapi ndak salalu bakieh. Karano kieh ko ndak ngartinyo doh. Ya, ndak ngartinyo doh. Ya. Labiah-labiah kito-kito nan kini ko. Ah, contoh ciek, Pak Datuak, yang manurun tu, ado nan kiehnyo, ado nan tapeknyo. Ya. Bagi contoh. Kalau ka nan ketek, umpamonyo, waang baraja ka sekolah, iyo baraja ang sekolah di. Jan bamain-main ang di jalan, sekolah ko kan untuak waang ko. Ndak untuak kami doh. Tu nan tapeknyo tu. Ah, nan agak bakieh. Nan agak bakiehnyo, kalau ka nan ketek dari awak, ka kamanakan, kamanakan, ketahuilah, ang ka pai ka sawah, iyo ka sawah. Ko sawah awak ko ah. Urang di sabalah lai tantu di ang, ko sawah sia. Awak tantu je dah awak ndaknyo. Jan pusako sia ang tarimo, warih ko jawek lo lah. Nan warih jawek ko lah, nyo tanyo, nan warih ko ko. Berarti warih jawek ko lah, ko tu lah masuak kieh. Masuak kieh, tu lah kiasan. Itu awak mangecek ka nyo, baraja lo lah. Dangalah, jo sia ang basagi ko. Ya. Jan beko, wakatu dakek ang ndak nak maimbau, lah jauah nak maariak. Tu artinyo lah maningga nenek, ndeh, kok disabuik sajo. Ulang liak, Pak Datuak, apo tadi? Wakatu ketek? Awak, wakatu dakek. Wakatu dakek. Ndak nak maimbau. Ndak nak maimbau. Lah jauah mangko nak maariak. Lah jauah mangko nak maariak. Tu kieh. Lah jauah tu artinyo lah maningga. Iyolah, iyolah. Kok takana den dulu, den tanyo ka mak den dulu, den ndak den dangan kecek lah doh. Samo kami kini, tak? Wakatu dakek, kan lai maimbau. Wakatu dakek, ndak, wakatu di sekolah dulu, di kantua dulu, salah tiok hari bisa basuo kan. Ndak nak mancatat, ndak nak manulih, ndak nak apo sagalo macam dah. Iya, iya. Lah jauah lah 17 tahun pensiun, nak mancari baliak. Kan kini baru takana bana, tu lah. Tapi kan pangana ndak sakali tumbuah. Iyo, bana. Tapi di sikolah kelalaiannyo kito, ya. Nan awak nan banyak, pusako batarimo, warih dak bajawek dah, tu nan banyak. Dak bajawek warih dah. Pusako batarimo, sawah ko, lai di pangkua dek awak, ladang lai di pangkua dek awak. Berarti antaro pusako jo warih ko beda, lo? Babeda, pusako sawah lah, harta benda, ka lahan kering, lahan basah. Tapi yang waris keterangan, ba sawah ko, ke sawah, ba sawah awaknyo. Ya, ya. Iko baa dulu ko? Ko, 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 ko. Berarti waris carito yang menyertai waris pusako. Keterangan tentang itu. Yang menyertai pusako, yo, keterangan pusako. Sagi segala macam. Itu yang sertifikat. Samo jo tambo dak tu, Pak? Hah? Dak samo jo tambo. Dak samo tambo lah. Oh, lain lo tu. Tambo. Jadi sertifikat tanah pusako tinggi Minangkabau, sagi tu. Sertifikat lah cek urang kini kan. Sertifikat lah tu. Sertifikatnyo. Ka suok jo si anu sagi iko, si anu sagi iko, si anu sagi iko, si anu sagi iko. Arti ado pangakuan urang. Tu suok lah. Ado pangakuan urang babaliak-baliak, limo baliak. Yo. Ya. Ha, tu nan sertifikatnyo. Di tanah Minangkabau lah sertifikat, bukan sertifikat nan tatulih gini doh. Ya. Itu yang jalan manurun. Ha, tu nan manurun tadi. Kalau mandata? Nan mandata tu samo gadang. Banyak di dalamnyo kucikak jo kucindan. Tapi ado juo kieh. Nan bana tarselip, ado kieh. Ha, gitu tu, Pak. Ha. Ha, kalau samo gadang, namo urang samo gadang. Garahnyo tu macam-macam. Garah kudo, kecek urang. Garah kudo, kai. Ya. Tapi nan bananyo ado lo. Ha, ukia dahulu saruang padang ang ukia mangko ang saluik. Pikianlah dulu nanang-nanang, kok raso talonsong ganjua lah suruik. Oh, tu samo gadang buliah ngecek samo gadang, yo. Ha, kalau inyo lah dalam remaja sagalo macam, ha, ang ka barumah ang ko, iyo. Iyolah ka barumah lai, iyo. Ha, kana lah kecek rang gaek awak, ah. Kalau di Kinari pantunnyo, simpang ampek di jalan lapang tu. Ya. Sasimpang jalan rang ka Ponti. Sio-sio sanduak pangadang, jan aia angek taranangi. Ha, bakia kan? Atau apo mukasuik tu, Pak? Aia angek baranangi, bayanglah tu. Iya. Itu balatua ninyo. Ayo. Ha? Aia angek baranangi tu artinyo, barumah ka tampek nan ndak mungkin doh, pendeknyo, urang ko dak sairama jo awak doh. Ndak sajalan jo awak doh. Awak nak ka musajik, inyo nak ka bar. Inyo ndak ka niat ka nen. Yalah. Dan amuah diajak. Itu contohnyo, eh. Itu nan jalan mandata. Ha. Itu nan jalan mandata. Ha, tu jo mandata bisa baitu kiasan-kiasannyo. Yang mandaki lah. Ha, nan mandaki tu jo nan tuo dari awak nah. Ya. Ah, Ngku. Nah, mangecek marandah. Ya. Ndak bisa maninggi doh. Ya. Ndak bisa maaja baliau doh. Ya. Lemuah profesor, doktor, galedor, pedor awak pangkek awak. Tibo di rumah urang gaek nyo ka manakan. Iyolah. Ah, nan jo baliau tu, jo urang tuo tu. Iyo, namo urang tuo. Di bidang iko awak nan santiang, di bidang iko liau tahu. Ya. Nah, nyo cadiak, tahu, pandai. Ya. Ndak tahu di ma ka cadiak. Ya. Ndak pandai di ma ka cadiak, ka tahu. Ya. Jadi, jan sabuik cadiak pandai sajo, cadiak tahu pandai. Cadiak tahu pandai. Ha, tu sekolah urang dulu tu. Ya. Belum ado sekolah formal ko lai. Urang baraja. Ko nak cadiak, manyimak. Ko nak tahu nyo batanyo. Ko nak pandai nyo baguru. Ha, itu mah sekolahnyo. Sekolah formal dak ado, tapi bapintar-pintar urang dulu. Karano cadiak tahu pandai ko nyo pakaikan. Ya. Kini awak nak tahu, pi dak batanyo doh. Awak lai nak tahu, pi dak batanyo doh. Kalau Pak Taufik ko kini lai nak tahu namo, ma batanyo, ha. Bacari di mano ambo, kan? Rajo Bujang kalau ambo. Rajo Bujang, ha, Rajo Bujang, ya. Rajo Bujang. Rajo Bujang, ya, iyo, iyo, iyo. Kamanakan ambo nah. Ya, siap. Rajo Bujang. Nah, tu. Jadi nan kato mandaki tadi, Pak? Ha, jadi mandaki, itu awak ka baliau, awak ka nan tuo, awak sifatnyo manyimak dari baliau, apo arahan-arahan baliau, tantang a nan ka awak tanyokan, tantang a nan ka awak caritokan ka baliau, dak awak maaja baliau, tapi baliau maaja awak. Baliau mancerek, awak mancawan. Awak mancawan, awak manampuang. Bako disimak ciek-ciek, dilatakan elok-elok, nan elok dipakai, nan buruak tinggaan. Ah, contoh kalimatnyo kato mandaki. Mandaki ko? Kalau mandaki, kalau tibo di arato pusako sagalo macam, awak nan ka batanyo ka baliau, Ngku, ya, Ngku nampaknyo kok bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Mungkin ndak bisa bana Angku bak biaso lo doh, ka umua lah gaek juo. Cubolah tunjuak-tunjuak arah-arahan ka kami, baa caro iko, baa caro itu. Ah, baliau kambang lah. Baliau kambang lah sadonyo. Di ma adonyo unsur kieh di situ? Ha, iyo. Baliau kambang lah carito ko, baliau kadang-kadang mancaritokan iko ka awak sacaro terus terang, sacaro bayangan, sacaro kiasan, nan di awak baitu lo, balun bakilek di awak lah bakalam, bulan lah ganok 30, balun diliek lah dah, tapi lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Jadi, dari kiasan liau ko harus baitu di awak andaknyo. Contoh, liau ka maagiah gambaran, ko nan iko ko, nan tanah nan iko, iko kok ka den kecek bana lah ka waang baa lah. Ko tando ko masalah. Tando iko alun tantu punyo awak lai ko doh. Iko baiko sari mako ibah. Ibah baa ko? Ibah lapeh, ibah pampeh, ibah bakeh. Isi mancik-cik ko, kalau ibah bakeh, ibah bakeh baa Ngku. Ibah bakeh ko, ko awak, ko nyo agiahan ka awak sari, nan tanah parumahan inyo, tanah parumahan inyo tu tanah awak, bagilah ka inyo. Jadi ko ado bakehnyo. Yang ibah bakeh, tu tanah rumah sekolah tu, tu tanah awak nah. Nyo agiah nyo tuka jo iko dek urang tu. Ha, ibah bakeh. Tapi salagi ado jo rumah sekolah tu, tu alun bisa diambiak-ambiak sagalo macam lai. Karano itu ado bakehnyo sinan. Atau surau, atau ka musajik, atau jalan sagalo macam. Ha, tu. Jadi, nyo caritolah model-model itu. Ibah bakeh. Ibah bakeh, ibah pampeh. Ibah pampeh. Ibah lapeh. Ibah lapeh. Ibah lapeh dak ado, dak buliah dituntuik-tuntuik lah, dak kamanakan. Kalau pampeh ko dak ibah. Pampeh adonyo, ado imbalannyo, ado apo. Tuka lo pun ketek jo gadang. Tu ado bakeh sinan. Ha, ibah lapeh, ibah bakeh, ado untuak ado urang. Ya. Karano awak banyak tanah. Diibahan untuak buek rumah sakit. Diibahan untuak itu. Dinyo ibahan 2 hektar untuak tanah pakuburan, nyo ko nan apo batang ko. Ha, tu. Tu ibah lapeh tu. Dak bisa dibangkik-bangkik. Kalau jalan maleriang, Pak Datuak? Nah. Ha. Nan maleriang itu jo urang sumando. Jo urang sumando itu jo minantu. Pendeknyo tu maleriang, maleriang kecek sadonyo. Apo jo sasuatu nan ka dikecekkan ka adiak awak, ka kamanakan awak, Di ateh rumah tu, awak pulang sakali-sakali ka rumah urang gaek, ndak sakali saminggu baliak Jumaik lah. Ah, kito harus mamandang di rumah gadang tu. Ba kiro-kiro, ba bantuaknyo ko. Awak harus apo, caliak dapua lai barasok ko idak. Alah, caro ngecek tu. Ha, iyo, beko lah. Ha, hari ka puaso atau urang bulan puaso, urang bi mangaji, urang mambuek iko, mambuek itu, basianta ka iko itu. Inyo dak nampak barasok dapua baan sabana. Ha, ba kau, lai ka basianta ko kau, apo dak mambuek itu kau, mambuek iko? Ha, nyo tanyo mamak itu. Ha, padohal iko ko lah jaleh mah, basuo iko dak anu doh. Dak ado, dak ado pitih lah. Dak ado pitih lah kiro-kiro. Iyo mah itu mah, bapak si anu lun pulang lai ramak tu, ka mananti itu kami barisuak, kami barancana ka mambuek baru ah tu. Hehe. Ha, mamak tanggap sakali jo itu. Karano dulu yang bakuaso mamak. Mamak tanggap sakali jo itu. Apo tu? Ayam japuiklah. Japuiklah ka mudo barado, ado duo ikua nah. Baolah. Ikan cakaulah tu ah. Nyo sokong dek mamak sakali. Karano mamak ko malunyo kalau kamanakannyo dak basianta ka rumah sumandannyo. Ha, baitu kiro-kiro gambaran-gambaran, kiasan-kiasan. Tapi yang jalan maliang tadi mangecek jo urang sumando. Aku nak mangecek langsuang. Ha, aku jo adiak lu mah. Aku jo adiak. Ya. Jo adiak lu. Yang urang sumando langsuang sariknyo. Ya, ya, ya. Kalau ka mangecek ka urang sumando, kecek ka adiak awak lu. Ka kamanakan awak ko, kamari kecek nah. Nyo walaupun lantai nan ditembak, nan kanai iduang mah. Ya, ya. Baitu aponyo. Ha. Kalau lah nyo bantu kamanakannyo dek mamak, itulah gata-gata sakik urang sumando nah. Gata-gata sakik. Ya, ya, ya. Deh, ikan nyo anta nah, ayam nyo anta nah, ado apo kain dah. Tapi, ah, ko dulu, ko dulu, kenapa adat lah batuka mah. Kain dipakai baru, adat dipakai usang, kan baitu kah? Nah. Jadi, maleriang tadi makna malalui dunsanak awak, ya? Dunsanak awak. Kadang-kadang ado inyo, kadang-kadang indak, awak ngecek dapua. Ya, ya. Di dapua ngecek, dak lo di rumah dah. Dak darangai nan lain dah. Kadang-kadang awak mangecek tu sambia makan. Sambia makan jo urang gaek, apo, ba si anu ko, ba iko ko. Pokoknyo banyak lah situasi nan maleriang tu banyak. Maleriang. Iyolah. Dak bakadataran doh. Ha. Jadi, para tuak, pemirsa Minang Satu, ya. Sacaro jo sia awak mangecek, itu ado ampek pakaro bahaso Minangkabau. Ya. Jo nan ketek dari awak, caro manurun caro. Jo nan samo gadang, caro mandata. Jo nan labiah gadang, caro mandaki. Jo sumando, caro maleriang. Itu baru awak caliak dari jo sia awak mangecek, atau jo sia awak berkomunikasi. Ya.